Moien, mäin Numm ass Arturo. Ech war de bekanntesten a geféierlechste Kidnapper vu Lëtzebuerg. Alles war perfekt, ech konnt awer kleng Kanner klauen. Keen huet eppes gesot, keen huet eppes gemierkt, bis d'Kitzeke mat hirem dommen Déngels komm ass. Lo sëtzen ech hei am Ding a muss mer all Dag kleng séiss Kanner virstellen, déi ech net kidnappéiere kann. Merci Kitzeke. Ma fille s'est faite renverser par une voiture. Elle a perdu beaucoup de sang. Mais grâce au chip NFC de Kidsecure Luxembourg, les ambulanciers ont pu scanner sa carte NFC et ont pu lui sauver la vie. Kidsecure sauve toutes les vies, celles des plus grands et des tout petits. Nö, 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 nö.